Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngobrol kita mulai pembahasan Fathul Bari. Nanti kita Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa arkanul haji arba'atun ahaduha al-ikhramu ma'an niyati ay niyati dukhuli fil haji. Wa arkanul haji utawi pira-pira rukune haji iku arba'atun papat. Ahaduha utawi salah sijine arba'ah iku al-ikhramu ikhram ma'an niyati bareng sartane niat. Ai niyati dukhuli tegese niat mlebu fil haji ing dalem ibadah haji. Niat masuk di dalam ibadah haji. Wasani utawi rukun kang kaping pindho iku al-wuqufu wukuf bi Arafata ing dalem tanah Arafah. Wal muradu utawi perkara kang den karepake iku hudurul muhrimi hadire wong kang ihram, hadire wong kang ihram bil haji kelawan haji. Lahdotan ing dalem mangsa sedina, waktu yang sebentar. Ba'da zawali syamsi ing dalem sakwise lingsire srengenge. Orang yang ikhram hadir setelah mataharinya tergelincir yauma Arafata ing dalem dina Arafah. Kapan itu yaumul Arafah? Wa huwa utawi yaum iku al yaumu dina atasiu kang kaping 9, tanggal 9 min Dzulhijjati saking wulan Dzulhijjah. Min Dzulhijjati saking wulan Dzulhijjah. Bisyarti kaunil waqifi kelawan syarat anane wong kang wukuf, dengan syarat adanya orang yang melaksanakan wukuf iku ahlan ahli lil ibadati maring ibadah. La majnunan ora wong kang edan. Kalau orang gila ya sudah terbebas dari tuntutan takliful hukmi. Jadi orang yang wukuf haruslah orang yang sadar, sehat, berakal. La muhma'aleh lan ora wong kang ayan, bukan orang yang punya penyakit epilepsi, ayan. Wa yastamiru lan tetep apa waktu wukufi waktune wukuf ila fajri yaumin nahri
tumeka fajare dina nahar. Wukuf di Arafah sampai fajarnya hari nahar. Wa huwa utawi yaum iku al-asiru tanggal 10 min Dzulhijjati saking bulan Dzulhijjah. Itu waktunya wukuf tanggal 9 sampai tanggal 10 Dzulhijjah. Wa tsalisu utawi rukun kang kaping 3 iku at-tawafu tawaf bil baiti ing dalem Baitullah. Sab'a taufatin kelawan pitu pira-pira tawafan muter Ka'bah 7 kali. Jailan hale wong kang dadekake fi tawafihi ing dalem tawafe man al-baita ing Baitullah an yasarihi saking arah kiwane man. Berarti berjalannya itu posisinya Ka'bah itu ada di samping kiri kita, muternya ke sini. Kalau Ka'bah ada di kanan kita, muternya ke sini. Ini kebalik, harusnya sini. Jadi Ka'bah itu ada di sisi kiri kita. Mubtadi'an hale wong kang ngawiti, memulai bil hajarul aswadi kelawan hajar aswad. Dimulai dari hajar aswad. Ini kalau sampai sudah sampai sana, nanti ada garisnya seperti ini. Hajar aswadnya misalkan sana sudah ada garisnya. Bahkan sekarang di samping sininya itu sudah ada lampunya, menunjukkan bahwa garis itulah yang sejajar dengan hajar aswad. Itulah garis start kita. Mubtadi'an, memulainya dari garis itu. Dan Ka'bah itu ada berapa sisi? 4 sisi. Nah, di salah satu sisinya itu ada hajar aswad di pojokan. Di bawah hajar aswad itu nanti ada garis ke sana. Nah, itulah titik start kita. Dimulai dari situ putaran 7 kali. Muhadiyan halilan manjari, yang lurus sejajar. Manjari itu lurus sejajar. Lahu maring hajar aswad, sejajar dengan hajar aswad. Fi mururihi ing dalem liwate man bijami ibadanihi kelawan sekabehane badane man. Falau bada'a mongko lamun ngawiti sapa man bihil hajari kelawan saliyane hajar aswad. Kalau startnya tidak dari hajar aswad, lam yuhsab mongko ora den hitung apa tawaf lahu kedue man. Lam yuhsab mongko ora den hitung apa tawaf lahu kedue man. Warabiu utawi rukun kang kaping 4 iku as-sa'yu sa'i. Berjalan mondar mandir bainas sofa ing dalam antarane sofa wal marwata lan gunung Marwah. Gunungnya kecil, jangan digambarkan seperti gunung Merapi. Gunungnya mungkin tingginya hanya 1 lantai tingkat ini. Jadi nanti jalan dari atas turun sedikit, jalan terus nanti agak menanjak sedikit, turun lagi. Jadi gunung Sofa dan Marwah itu bukan gunung seperti Merapi Merbabu, sampai ya bisa capek itu.
Safa Marwah itu tingginya satu bangunan ini, satu lantai. Dan itu pun sudah lantai, dibuat lantai seperti ini. Jadi seperti tidak terasa kalau sampai sedang naik turun. Sab'a marratin kelawan pitu piro-piro ambalan 7 kali mondar mandirnya. Wasal tuhu utawi syarate sa'i bena Safa wal Marwah iku ayabda yen to ngawiti sapa man fi awali maratin ing dalem pertama di Safa kelawan Safa, dari Safa dulu sekalian. Wayah tima ayabda terus wayah tima lan mungkasi sapa man bil Marwah kelawan bukit atau gunung Marwah. Safa dan Marwah itu dengan Ka'bah jaraknya hanya dekat sekali. Jalan kaki 5 menit dari Ka'bah ke Safa Marwah sudah sampai. Kalau tidak penuh jamaahnya. Kalau penuh jamaahnya sekitar 10 menit, dekat sekali. Sampai wirawiri dari Safa Marwah itu melihat Ka'bah bisa. Jadi dekat. Setelah tawaf kemudian sa'i bena Safa wal Marwah. Wayuk sabulan dan wilang-wilang dihitung apa diha buhu budalane man minas Safa saking Safa ilal Marwati marang Marwah marrotan ing saambalan. Dari Safa menuju ke Marwah dihitung 1 kali. Wa'auduhu lan baline man minha saking Marwah ilaihi marang Safa marrotan ing ambalan ukhra kang liya. Jadi gini, misalkan ini Safa, sini Safa, Sampurna itu misalkan Marwah ya. Kita jalan ke sana, sampai sana dihitung 1 kali, balik ke sini dihitung 1 kali, berarti 1 dan 2 seperti itu. Nanti ke sana lagi, sampai sana 3 kali, pulang ke sini 4 kali. Bukan kemudian Safa Marwah itu pulang balik dihitung 1, tidak. Perginya dihitung 1, baliknya sudah dihitung 1. Wa Safa utawi Safa bil qasri kelawan cendhek iku tarafu jabalin, pucuke gunung. Tarafu jabali Abi Kubais, pucuke gunung Abi Kubais. Wal marwatu utawi Marwah bifatil mimi kelawan fathai mim iku alamun aran al maudhi'i ing atase panggonan al ma'ruf kang den kenal di Makkah ing dalem Mekah. Wa baqiya isih tetep min arkanil haji saking pira-pira rukune haji apa al halqu cukur gundul awit taksiru utawa nyendheki rambut. In ja'alna lamun dadekake sapa kita kulan ing saben-saben siji min huma saking halqu awit taksir nusukan ing ibadah. Wa huwa utawi in ja'alna kulan min huma nusukan iku al-masyhuru pendapat kang masyhur. Fa in kulna mongkalamun ngucap sapa kita inna kulan temene saben-saben siji min huma saking halqu awit taksir iku istibahatu mahdurin amrih wenangi perkara kang den cegah. Amrih wenangi perkara kang den cegah.
ya falaisa mongko ora ana apa hal kuat taksir minal arkani sanging pira-pira rukun. Jadi memotong rambut ini para ulama berbeda pendapat, itu termasuk rukun atau tidak. Ada yang mengatakan rukun menurut pendapat yang masyhur, ada yang mengatakan tidak termasuk rukun. Tetapi memotong rambut itu hanya sekedar istibahatu mahdhurin, sesuatu yang memperbolehkan perkara yang awalnya dilarang. Orang yang di sana itu kan dilarang untuk berburu, dilarang untuk hubungan suami istri. Nah, nanti kalau sudah memotong rambutnya itu berarti prosesi ibadah sudah selesai, berarti sudah boleh melakukan hal-hal yang awalnya dilarang. Wajib bulan wajib apa takdimul ikhrami dinginake ikhram ala kul arkani ing atase pira-pira rukun as-sabiqati kang dingin. Ikhram itu lebih dulu dibanding rukun-rukun yang lainnya. Wa arkanul umrati utawi pira-pira rukune umrah iku salah satu telu. Kama kaya keterangan fi ba'di naskhi ing dalam sebagian naskah. Wa ba'diha iku ing dalam sebagian naskah arba'atu asya utawi papat pira-pira perkara. Jadi bukan salah tapi arba. Apa saja? Rupane al-ikhramu ikhram, pakai baju ikhram dengan niat umrah. Kalau tadi niat haji, wa tawafu lan tawaf, wa sa'yu lan sa'i baina Safa wal Marwah, wal halqu lan gundul awit taksir utawa nyukur rambut fi ahadil qaulaini ing dalem salah sijine pendapat loro. Jadi kalau umrah tidak ada wukufnya. Kalau haji tadi kan ada wukuf di Arafah. Kalau umrah tidak ada wukufnya. Wa huwa utawi ahad iku arrajihu pendapatkan unggul. Kama kaya keterangan sabab kang wis dadi dingin apa man. Qoriban kaliparek. Bahwa memotong rambut itu merupakan rukun, itu adalah menurut pendapat yang unggul. Wa inna lamun ora kaul rojeh, kalau tidak mengikuti kaul rojeh di sini itu sama dengan masyhur tadi itu. Kaul rojeh yang unggul sama dengan kaul yang masyhur. Kalau tidak mengikuti kaul rojeh dan kaul masyhur bagaimana? Fala yakunu monggo ora ana apa halku awi taksir min arkanul umrati sang biro-biro rukun umrah. Nah, biasanya kalau orang umrah atau orang haji itu satu rombongan. Nah, di antara satu rombongan itu sudah ada yang membawa alat cukur, gunting atau apa. Tapi ya cukurnya enggak dicukur secara baik. Yang penting rambutnya ada yang digunting gitu saja. Nah, pas waktu dulu saya ke sana sama Mas Yaran, sama Mas Naim, terus teman-teman yang lain itu nyukurnya malah dibuat apa namanya foto budak-budak nih kok cukur ini. Akhirnya setelah itu harus nyari apa namanya tukang cukur di sana, bayar berapa itu 10 real atau berapa dulu kita. Jadi untuk merapikan rambutnya setelah tadi dipetak-petak itu dirapikan. Saya gundul sekalian. Wa wajibatul haji utawi pira-pira wajibe haji hoirul arkani kang saliyane pira-pira rukun iku salah satu asya'a tentu pira-pira perkara. Kewajiban haji itu ada 3. Ahaduha utawi salah satu asya
Iku al-ikhramu minal miqati saking batas miqat. Asal dibikan beneri di zamani kelawan miqat zamani wal makani lan miqat makani. Fa zamani utawi miqat zamani binisbati kelawan dan bangsa akil haji marang haji iku Syawalun, bulan Syawal. Tidak boleh memulai ikhram kok sebelum bulan Syawal, itu tidak boleh. Jadi startnya itu adalah bulan Syawal. Wa Dzulqa'dah lan Dzulqa'dah. Wa asrul layalin lan 10 wengi min Dzulhijjah saking Dzulhijjah. Jadi itu mikot itu ada mikot zamani, mikot makani. Yang mikot zamani adalah dimulai dari sejak Syawal, Dzulhijjah dan 10 malam dari bulan Dzulhijjah. Wa amma binisbati anapun kelawan dan bangsa akil umroh marang umroh. Ya fajami usanati mongko utawi mikot zamani iku sakabehane taun. Atau dijadikan mubtada saja kemudian lafaz waktu di berikutnya itu dijadikan khobar. Fajami usanati mongko utawi sakabehane taun iku waktu li ikhromihi kedua ikhromi umroh. Jadi umroh itu boleh di bulan apa saja, tidak hanya Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Sampai umroh bulan Ramadan boleh, 10 bulan Ramadan juga boleh. Jadi setiap tahun itu merupakan waktu umroh, tidak terbatas. Nah itu dulu keterangan mikot zamani itu. Mikot makani kita lanjutkan di pertemuan berikutnya. Saya mau mengantar jika periksa jadi itu dokter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.